gusoma igitabu gya Petro litang'ani ogosoma kwaye eyemo ogosoma kwaye kiungo kya gatatu kiri kiungo gatanga Nyasaye ise omonene oito Yesu Kristo abakwe asama beraya mange atoiboire lya kabere linde tonyoro gosemeria kore moyo witira asoko bokiwa kwa Yesu Kristo korwa ase abakure. First Peter entang'ani gosoma isato Nyasaye ise omonene oito Yesu Kristo abakwe asama beraya mange atoiboire Elia kabere linde tonyoro gosemeria kore moyo wetera ase okobokegwa kwa Yesu Kristo korwa ase alia bakure. Omwanchi omurigereria ekene kebungo gegotwa ogosemeria emambia yaboneiga nga Nyasaye nigo agotororera amabera amange niga berika gototoria elia kabere gwetera somwana oye Yesu Kristo olio bete kagukwa na boigo kobokigwa korwa ase bali bakure akarukuligereria omwanchi omurigereria nga Umaito montonara okurigira tabanga ahoyo iga taraba kagotori go senkoyo iga takwenda igoro ekegera nga ekebungo kegototenga ekero gocha seso kwaba gokwanga mebe byago nigo koiburu ili akabere kwaba gokwaye gubugimo bwabo ebikungora tebiri nga nonye bibe byago byabeire bibaliri buna manyinga eso niga kobisibya naende kwaba kogocheneka igonero byatumo ba Nyasaye asama bera yagotororera kira lituko naboigo kwanekia nga ubugima bwaito ngosikabore bose kirako gasemere bwaito emambe yabona iga tugosigetwa nekebunge ke wakire bya jama